Değerli öğrenciler, ben matematik öğretmeni Hulusi Ugar. Bu dersimizde hacim ölçülerini anlatacağım. Dersimize metreküpün tanımıyla başlayalım. Hacim ölçüsü temel birimi metreküptür. Kısaca m üzeri 3 ile gösterilir. Her ayrıtının uzunluğu 1 metre olan küpün hacmine metreküp denir. Yani burası 1 metre, burası 1 metre ve yani eni, boyu, genişliği, yüksekliği 1 metre ise bu 3 tane birin çarpımı bize bu küpün hacmi olan 1 metreküpü verir. Çünkü taban alanıyla yüksekliğin çarpımı bize küpün hacmini veriyordu. Taban alanı 1 metrekare, yükseklik de 1 olduğundan 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 metreküp çıkar. Metrenin az katları. Metrenin az katları desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küptür. Metrenin metreküpün az katları desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küptür. Metreküpün katları dekametre küp, hektometre küp ve kilometre küptür. Dikkat ederseniz üzerlerinde hep 3 var. Bu bize hacim olduğunu, yani 3 boyutlu cisimlerin hacmini gösterir. Hacim ölçü birimleri biner biner büyür, biner biner küçülür. Hacim ölçü birimleri çevrilirken şöyle bir yol izlenir. Hacim ölçü birimlerini az katlarına çevirirken her basamakta 1000 ile çarpılır. Katlarına çevirirken her basamakta 1000 ile bölünür. Yani aşağıdan yukarı çıkarken bölme yapılır. Yukarıdan aşağı inerken çarpma yapılır. Her basamak için 1000'e bölünür veya 1000 ile çarpılır. Mesela 1 dekametre küp 1000 metreküptür. Çünkü metreden yukarıya bir basamak gidiliyor. 1 hektometre küp 1 milyon metreküptür. 1 kilometre küp 1 milyar metreküptür. 1 desimetre küp 0 tam 1000'de 1 metreküptür. 1 santimetre küp 0 tam milyonda 1 metreküptür ve aynı şekilde 1 milimetre küp de 0 tam milyarda 1 metreküp eder. Şimdi bu anlatılanları örneklerle pekiştirelim. Diyelim ki 12 tam %35 metreküp kaç desimetre küp eder? Metreküpten desimetre küpe gitmek için bir basamak aşağı inmek gerekiyor. Her basamak için 1000 ile çarpıp böldüğümüzden dolayı o zaman metreküpü desimetre küpe çevirmek için aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağı inerken de çarpma yapılacağından dolayı bir basamak iniyoruz. Öyleyse 1000 ile çarptığımız zaman sonuç 12.350 desimetre küp eder.
Şimdi başka bir örnek yapalım. 0 tam binde 312 santimetre küpü milimetre küpe çevireceğiz. Aynı şekilde santimetre küpten milimetre küpe giderken aşağı inmemiz gerekiyor. Bir basamak aşağı ineceğimizden dolayı aşağı inirken de çarpma yaptığımızı biliyoruz. Öyleyse 1000 ile çarpmalıyız. Bunu 1000 ile çarptığımız zaman 312 milimetre küp çıkar. ...41.345 hektometre küpü kilometre küpe çevirme işlemini yapalım. Bu sefer tam tersi bir işlem yapacağız. Hektometre küpü kilometre küpe çevirirken bir basamak yukarı çıkmamız gerekiyor. Onu yukarı çıkarken de her basamak için 1000 ile bölmeliyiz. Öyleyse 41.345'i 1000'e böldüğümüz zaman sayımız küçülür ve 3 basamak sola gider virgülümüz. Bu da 41 tam binde 345 kilometre küp olur. Bu örnekte 31.207 metreküpü, burada düzeltme yaptık, yanlış baskım var. Metreküpü dekametre küpe çevirelim. Yine aynı şekilde metreküpten dekametre küpe gidiyoruz. Yani yukarı çıkacağız. Yukarı çıkarken bölme yapmamız gerekiyor. Bir basamak çıktığımız için 1000'e bölüyoruz. Bunu 1000'e böldüğümüz zaman sayımız 31 tam binde 207 dekametre küp olur. Şimdi başka bir örnek yapalım. 7 tam onda 2 metreküpü az katlarına ve üst katlarına çevirelim. 7,2'yi önce desimetre küpe çevirmek isteyelim. Desimetre küpe çevirmek için bir basamak aşağı iniyoruz. Bir basamak aşağı indiğimizden dolayı aşağı inerken çarpma yapıyoruz. Onun için bunu 1000 ile çarparsak bu sayıyı 7,2 metreküp 7200 desimetre küp eder. Şimdi metreküpü bu sefer santimetre küpe çevireceğiz. Metreküpten santimetre küpe varmak için 2 basamak inmek gerekiyor. Birinci basamak desimetre küp basamağı, ikinci basamak santimetre küp basamağı. Aşağı inerken çarpma yaptığımızdan dolayı o zaman 7,2'yi 2 defa 1000 ile çarpmalıyız. Bir defa 1000 ile çarptığım zaman 7200 çıkıyordu. Bir kere daha 1000 ile çarparsam yanına 3 sıfır daha eklerim. Böylece 7.200.000 santimetre küp çıkar. Şimdi aynı şekilde 7,2 metreküpü milimetre küpe çevirmek isteyelim. Metreküpten milimetre küpe varmak için 3 basamak inmek gerekiyor. 1 desimetre küp, 2 santimetre küp, 3 milimetre küp. Yine söylediğimiz gibi her basamak için 1000 ile çarpmak lazım. 7,2'yi ben 3 defa 1000 ile çarpacağım. Böylece milimetre küpe elde etmiş olacağız.
Bir kere 1000 ile çarptığım zaman 7200 çıkıyordu. Bir kere daha 1000 ile çarpmak için yanına 3 sıfır yazdık. Üçüncü defa çarpmak için de bir 3 sıfır daha yazdığım zaman sayımız milimetre küp olarak çıkar. Demek ki 7,2 metreküp 7 milyar 200 milyon metreküp eder. Şimdi tam tersi işlem yapacağız. Yani metreküpten yukarı doğru çıkacağız. 7,2 metreküpü dekametre küpe çevirmek istiyoruz. Bunun için yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkarken de bölme yapacağız. Bir basamak çıktığımız için bunu 1000'e bölmemiz lazım. 1000'e bölmek için de virgülümüzü sol tarafa kaydırmak gerekiyor. İşlemi yaparsak sonucumuz 0,0072 desimetre küp çıkar. Yine aynı şekilde 7,2 metreküpü hektometre küpe çevirmek için metreküpten yukarıya doğru 2 basamak çıkıyoruz. Her basamak için 1000 ile bölmemiz gerektiğinden dolayı bu sayıyı yani 7,2'yi 2 defa 1000'e bölmeliyiz. Bu işlemi yaptığımız zaman da karşımıza bu sayı çıkar. Ve son olarak da metreküpü kilometre küpe çevirmek için metreküpten yukarıya doğru 1, 2, 3 basamak çıkmalıyız. Yukarı çıkarken bölme yaptığımızdan dolayı biz 7,2 metreküpü 3 defa 1000'e böleceğiz. Yani 1 milyara böleceğiz. Böylece virgülümüzü sol tarafa kaydırmamız gerekiyor. Yani sayımız küçülüyor ve görmüş olduğunuz bu sayı çıkar. Şimdi bir problem yapmaya çalışalım. Hacmi 24 metreküp olan dikdörtgenler prizmasının içine hacmi 8 desimetreküp olan küplerden kaç tane sığar? 24 metreküpü desimetreküpe çevirmek için 1000 ile çarparız. Böylece 24 metreküp 24.000 desimetreküp eder. Her bir küpün hacmi 8 olduğundan dikdörtgenler prizmasının hacmini küpün hacmine bölmeliyiz. Bu bölme işlemi yaptığımız zaman küp sayısı ortaya çıkar. O zaman ne diyebiliriz? Hacmi 24 metreküp olan dikdörtgenler prizmasının içine hacmi 8 desimetreküp olan 300 tane küp sığar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Bölme yaparken birimlerin aynı olması gerekiyor. Onun için ikisini de desimetreküpe çevirdik. Şimdi geometrik cisimlerin hacimleri nasıl bulunur? Bunu tartışalım. Küpün hacmini hesaplayalım. Şimdi 600'ü de karesel bölge olan geometrik cisme küp denir. Bir küpün hacmi 3 ayrıtının çarpımına eşittir. Yani bir ayrıtı A olan bir küpün hacmi ya H ile ya da büyük V ile gösterilir. Biz burada H ile gösterelim. Bir ayrıtı A ise hacmi A çarpı A'dan A küptür.
Örneğin bir ayetin uzunluğu 3 cm olan küpün hacmi 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3'ün küpü eder. O da 27 cm küptür. Başka bir örnek, bir ayetin uzunluğu 8 cm olan küpün hacmi kaç santimetre küptür? Ne yaptık? Hacmi bulmak için 8'i 3 defa çarptık. 8 kere 8 64, 64 çarpı 8 de 512 santimetre küp eder. Dikdörtgenler prizmasının hacmi bir köşede birleşen 3 boyutlunun çarpımına eşittir. Yani boyutları ABC olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi bu 3 boyutun çarpımına eşittir. Yani uzunluk, genişlik ve hacmi çarptığım zaman dikdörtgenler prizmasının hacmi bulmuş oluruz. Başka bir açıdan dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Taban alanı A çarpı B, yükseklikte C ise ABC bize dikdörtgenler prizmasının hacmini verir. Örneğin boyutları yani ABC 5, 6 ve 9 cm olan dikdörtgenler prizmasının hacmi bu 3 sayının çarpımı olan 270 cm küptür. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizmasının şeklindeki kutun hacmini bulalım. Ayrıt uzunlukları 7, 6 ve 2 olduğundan bunların çarpımı bize dikdörtgenler prizmasının hacmini verir. Bu da 84 santimetre küptür. Başka bir soru. Taban alanı 180 santimetre kare ve yüksekliği 5 santimetre olan dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım. Bir önce söylemiştik. Taban alanıyla yüksekliğin çarpımı bize dikdörtgenler prizmasının hacmini veriyordu. Taban alanı 180 verilmiş zaten. Yüksekliği de 5 ise bunların çarpımı 900 santimetre küp eder. Kare prizmanın hacmini bulalım. Kare prizma bildiğiniz gibi tabanı kare, yanları dikdörtgen olan bir prizmaydı. Kare dik prizmanın hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Tabanı A ise taban alanı A kare, yüksekliği de H ise bu durumda A kare çarpı H ya da H bize kare prizmanın hacmini verir. Örnek yapalım. Tabanının bir kenarının uzunluğu 7 cm ve yüksekliği de 10 cm olan kare prizmanın hacmi taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşitliği, taban alanı kare olduğundan 7 kere 7'den 49, yükseklikte 10 vermişler. 49 çarpı 10, 490 santimetre küp bize kare prizmanın hacmini verir. Başka bir örnek. Taban alanı 144 metre kare, yüksekliği 5 metre olan kare dik prizma şeklindeki bir su deposunun hacmini bulunuz. Yine kare dik prizmanın hacmi neydi? Taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşitti. Taban alanı 144, yüksekliği 15 olduğundan bunların çarpımı 2160 metreküp eder. Şimdi sıvı ölçü birimlerine geçelim. Sıvı ölçü birimleri hacim ölçme birimlerinin özel olarak adlandırılmış şeklidir. Yani bir kabın hacmi aynı zamanda onun alabileceği sıvı miktarını gösterir. Su, süt, zeytinyağı, benzin gibi sıvı maddeleri ölçmek için kullanılan temel ölçü birimi litredir. Litre kısaca büyük L harfi ya da bazen de küçük L harfi ile gösterilir. Şimdi
1 litre 1 desimetre küptür. Görmüş olduğunuz gibi burada bir ayrıtının uzunluğu 1 desimetre olan bir küpün hacmi 1 desimetre küptür. Bu da 1 litre olarak kabul edilir. Sıvı ölçüleri uzunluk ölçüleri gibi onar kat büyür, onar kat küçülürler. Ortak birim litredir. Litreye göre çevirme yaparsak bunun az katları desilitre, santilitre, mililitre, katları ise dekalitre, hektolitre ve kilolitre olarak isimlendirilir. Sıvı ölçü birimleri onar büyür, onar küçülür. Sıvı ölçü birimlerini az katlarına çevirirken her basamakta 10 ile çarpılır, katlarına çevirirken her basamakta 10 ile bölünür. Yani yukarı çıkarken bölme yapıyoruz, aşağı inerken çarpma yapıyoruz. Örneğin 24 litreyi katlarına ve az katlarına çevirelim. 24'ü desilitreye çevirmek için, 24 litreyi desilitreye çevirmek için bir basamak aşağı iniyoruz. Onun için bunu 10 ile çarparsak 240 eder. Yine aynı şekilde 24 litreyi santilitreye çevirmek için litreden santilitreye inmek için 2 basamak aşağı iniyoruz. Onun için 100 ile çarpmalıyız. 100 ile çarparsak 2400 santilitre eder. 24 litreyi mililitreye çevirmek için yine aynı şekilde litreden aşağıya doğru 1 desilitre basamağı, 2 santilitre basamağı, 3 mililitre basamağı olmak üzere 3 basamak iniyoruz. 24'ü 3 defa 10 ile çarpacağız. Yani 1000 ile çarpacağız. Bu da 2400 mililitre eder. Şimdi tam tersini yapacağız. 24 litreyi katlarına çevireceğiz. Litreyi dekalitreye çevirmek için bir basamak yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarı çıkarken her basamak için 10 ile böleceğimizden dolayı 24'ü 10'a bölersek 2,4 dekalitre eder. Yine 24 litreyi hektolitreye çevirmek için ne yapacağız? 2 basamak yukarı çıkıyoruz. Yani litreyi hektolitreye çevirmek için 2 basamak yukarı çıkıyoruz. O zaman 24'ü 2 defa 10'a yani 100'e bölmemiz gerekiyor. 24'ü 100'e böldüğümüz zaman da 0,24 hektolitre eder. Ve yine 24 litreyi kilolitreye çevirmek için de litreden yukarıya doğru 1 dekalitre, 2 hektolitre ve 3 kilolitre olmak üzere toplam 3 basamak yukarı çıkıyoruz. Bu demektir ki 24'ü 1000'e böldüğümüz zaman kilolitre çıkar. 24'ü 1000'e böldüğümüz zaman 0,24 kilolitre eder. Şimdi başka bir örnek yapalım. 0,2 metreküp kaç litre eder? Önce metreküpü desimetre küpe çevirmemiz gerekiyor. Metreküpü desimetre küpe çevirirsek 20 desimetre küp eder. Bir litre 1 desimetre küp olduğundan 20 desimetre küp de 20 litre eder.